into esidingayo siyadinga ubulungiswa ngengane because kuningi okwenzekile kuthina. Mina ngaze ngaluza ngisho itoho ebengilibambile, so kunzima nokuthi manje ngikwazi ukubhekana nesimo sengane. Bunobulungisa amahle Mhlongo nongumama oneshumi leminyaka emva kokwenzakala komntwana wakhe ngethuba yobeleka kwiziko lezempilo ihlengisizwe eHammersdale kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ibhodi yeNgonyama Trust ithi ayinangxaki nekumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini, kodwa bakhona abo baphazamisa ubudlelwane phakathi kwale bhodi nekumkani. Magosa kamasipala waseNgcobo ebambisene namagosa ezendlela kunye namapolisa baphehlelele ngokusesikweni iphulo likafika uphila uqinisekisa ukuba abaqhubi bathobela imithetho yendlela ingakumbi kweli xesha leziyunguma. Sinamkele kwindaba zethu Andambe Ndodwa, Ndamba Nophumza, Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsondo. Amahle Mhlongo ngumama oneshumi leminyaka owehlelwa siseleku sokwenzakala komntwana wakhe ngethuba yobeleka kwiziko lezempilo ihlengisizwe eHammersdale kwiphondo laKwaZulu-Natal. Abazali bomntwana bathi bafuna ubulungisa ngosana lwabo, ukanti sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli nqaku. Umama wosana olunenyanga ezisithoba uAmahle Mhlongo uchube ibali elakhokhelela ekwenzakaleni kosana lwakhe emva nje kokuzalwa kwalo ngoFebruwari walonyaka. Mengiteta bayithatha ingane kube right mase kuthiwa udokotela uzofika ngabo 12 ezothatha ingane amagazi. Afike kudokotela ezothatha ingane amagazi. Mayithatha ingane amagazi wayifasa la ngegloves la plastic. Mefasa ngegloves la plastic athi amagazi awathatheki, angazi noma imithambo engavulekile yini kahle, kodwa wathi amagazi awathatheki uzobuya. Hayi ahambe udokotela khohle ukukhipha amagloves la, igloves lela ifase ngalingane la esandleni. No nurse naye angabona igqokisa ingane ayithathe ayilethe kimi. Ngilale kuthi ngabo 5 ingane busy yaqandula nami sengiphaphameke. Mengithi ngiyayivula ingane irompa, hayi bo ingane inesandla simnyama isandla singane. Hayi nami ngidideke ngingazi ukuthi ngenze njani. Cha udokotela kabangesabuya. Kwase kungakusasa mhla 25 ekseni eintatha nje ngoba ba past 5 kanje. Kanti kuzoqhamuka unesi ethu toilet. Mayithu toilet uyochama abuya ngibizi because naye wasibona isandla sengane simnyama because ingane ngase ngiqaqile rompa. Hayi bangibizeke bayithatha ingane kuthiwa ngihambe ngiyogeza. Ngihambe ngiyogeza ngibuye kwase ku 7 lapha. Ngibuye mengibuya sengifica umunye udokotela akasekho lo kade khona izolo ethatha ingane amagazi. Mengifika kuthiwa isandla sengane silimele la into yadibambile ingane ibophile la bekuyigloves. Shothi udokotela ukhohliwe ukususa iglass la esandleni sengane. Kanti sekuphele inyanga ezisithoba ngokababazali besihla besonyuka bezama ukufumana uncedo. Utata wolusana uthi umntwana wabo ujongene nemingenelo iqela. Inkinga ebhekene nengane because ingane active ekufunze ngabe manje siyayibona ukuthi iyagaqa. But kuze kube manje ayenze lutho, then mayithi iyagaqa, mayithi iyabalansa iyakhala. So lokho kwenza kube nzima enganeni ukuthi isheshe ukwazi ukwenza into ekufanele ngebenziwe ezinye ingane. Esisibini kungoku nje simemelela kubulungisa yaye isibhedlele siyala ukukhupha ifayili yomntwana. Isebe lezempilo ephondweni lithi liza kunika ingqwalasela lomba. Magosa kamasipala waseNgcobo namhlanje bambisene namagosa ezendlela kunye namapolisa baphehlelele ngokusesikweni iphulo likafika uphila. Injongo zoku kuqinisekisa ukuba abaqhubi bathobela imithetho yendlela ingakumbi kweli xesha leziyunguma, okukulandela emva kokuba indlela zalo masipala zithe zabanamanani aphezulu abantu abagaxeleka kwiingozi. Namhlanje amagosa ezendlela ajongisise izithuthi ukuba zikulungele na ukuba sezindleleni. Oku kukuzama ukunqanda iingozi ezithi zisube ubomi babantu ezindleleni.
senzela ukuthi abantu bakuthi baqhube ngenkathalo bakhuseleke ezindleleni ngoba siqaphele ukuba ingozi ezenzekayo ezininzi bu-reckless babantu umuntu aqhube ephantsi kwempembelelo zotywala alimaze ke ngoku imiphefumlo emininzi abantu ebebegoduka befuna ufika bephephile. Yiyo ke lento iDr AB Xhuma iye yasavumelana silibhunga that masibe nazo ezi program rhoqo inzeba abantu bakuthi baphephe basinde. Abaqhubi bezendlela bayabongozwa ukuba baqhube ngenkathalo. Into efunekayo kuthi kuqala singabaqhubi ngoba sithi baqhubi abenzela amagosa omsebenzi. Kufuneka thina sithobele imigaqo yendlela. Sithobele imigaqo yendlela ingakumbi ngelixesha esilaziyo uba lixesha lengozi apho abantu bahla in numbers ukugoduka kuye emakhaya uyotyela eChristmas. Now idinga abaqhubi abasoba. Abaqhubi ke bokufuna sicengane thina babe sobe endleleni because most of the accidents ezenzeka endleleni yi-negligence eyenziwa sithi thina abaqhubi. Kusenjalo amagosa ezendlela afumanise ukuba abaqhubi beebhasi ezisuka eRhawutini abanazo iimpepha mvume zokuqhuba kulo mzila. Abakhweli abachaphazelekileyo bathi uhambo lwabo lulibazisekile. Masibuza koodrayiva kwenzeka ntoni bathi bathi abana-permit yokuhamba khona ngapha eNgcobo. Banayo eyasengcobo but abanayo ngeyasePitori. Umbuzo wami ke ngokubo iPitori neNgcobo cause akho Pitori la kusengcobo. Why bazobanjwa eNgcobo bangabanjwa ngePitori? Okay. Nale ndawo basibeke kuyo le akunamashop, akunamanzi, iitoilet zakhona azinamanzi. Abantwana nabo sihamba nabantwana abancane balambile bayakhala. Ngoku asiyazi nento sibanjelweyo la. Kusesine 3 hours ngosihle lapha. Ukutya kuphelile. Into ebuhlungu kunabantwana bakhwele kuqala bebekhwele nge-6:30 izolo. Bahlele eMthatha banakutya ngoba isesehlukaniswe ezibhasini. Oko befowuna bebuza bakantini phi sibalambile okwabo kule ndawo bahleli kuyo pha eMthatha. Ngoku sisihleli apha sisitakile asinamanzi. Kulindeleke ukuba amagosa ezendlela kunye namapolisa athi bazalala kwiindlela zonke zeli ukuze aqinisekise ukuba zonke izithuthi zabaqhubi zikulungele ukuba sezindleleni kweli xesha leziyunguma. Ibhodi yeNgonyama Trust ithi ayinangxaki nekumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini kodwa bakhona abo baphazamisa ubudlelwane phakathi kwale bhodi nekumkani okuzana njengoko izolo ingakhange ikwazi ukuhlala intlanganiso beququzelelwa ibhodi yeNgonyama Trust nenjongo yayo ikukubonisana ngobunini bomhlaba nokusombulula iingxaki zamabango omhlaba emhlabeni olawulwa ziinkosi. Ukanti iingxelo zithi kumkani Misuzulu kaZwelithini ngaxelelwe ngale ntlanganiso yentsuku 3 yebhodi yeNgonyama Trust. The few times that we have interacted with His Majesty in the board have been absolutely pleasant. So we know Isilo Samazulu as a kind gentleman, as a kind man who is amenable to working with his board to resolve some of the issues. When His Majesty first came into a meeting in the board, he was quite clear that his focus are poverty alleviation, that his focus are ensuring that we take advantage of tourism in this province because it is our culture, it is our sites, it is our heritage. His Majesty was also quite clear about one thing, that it's young people in this province that are going to move things forward. From those few engagements that we have had and the guidance that we've had from His Majesty, we have taken that baton and are going forward with it and are incorporating some of his wishes into our working. So I would say that we are not aware of a relationship that has animosity with His Majesty. The times we have sat with him, he's been quite clear and has expressed his satisfaction. So there are, though, opportunistic tendencies that creep up every time because of the position that His Majesty and the stature that His Majesty, the King of the Zulus, actually hold. His Majesty's office is not an administrative office. His role is not an administrative role. Therefore, when we do these administrative things, the running around, there could possibly not be an expectation that His Majesty is going to be running. We get those marching orders and we do the running. But we view this as opportunistic tendencies to propagate particular sides of factions of stories that result in a relationship that looks somewhat
not stable being portrayed. We're unaware of those challenges. We hear things being said by people who are claiming to be His Majesty's representatives. When His Majesty comes into the board, we're very constructive board meetings. Ingene kusuku lwesibini namhlanje ingqungquthela kazwelonke yebhunga le-ANC nebanjelwe eBoksburg kwiMpumalanga. Le ngqungquthela injongo yayo kukujonga inkqubela phambili yeli qela nokuhlaziya ngokutsha imigaqo-nkqubo phambi konyulo lomasipala lonyaka ozayo. Eli qela liyavuma ke ukuba liza kwenza konke okusemandleni ukubuyisa intembeko yoluntu kwaye lithi liza kuqinisekisa ukuba bonke abo baza kuthi babe ngabagqatswa beli qela konyulo lomasipala lonyaka ozayo ngabantu abathembakeleyo nabangenachaphaza. Namhlanje ingene kusuku lwesibini ingqungquthela yebhunga kazwelonke ye-ANC. Eli qela khange liqhubeka kakuhle kunyulo likazwelonke lonyaka ophelileyo kwaye izanuse ziqikelela ukuba liza kuphinda lehle kwakho kunyulo lomasipala lonyaka ozayo. Namhlanje ke amalungu eliqela ebevalelene kwiiseshoni eziliqela zasekhusini nalapho ebezinuka amakhwapha egwadla amaqhinga amatsha okubuyisa intembeko eluntwini phambi kwenyulo lomasipala. Izolo umongameli weqela umnumzana Cyril Ramaphosa wenze isimbonono esithi eli qela kumele libenze amakheswa abo bangabarhwaphilizi nabangaphakathi kweliqela. Kodwa uMahlengi Bhengu nosisithethi saliqela kuzwelonke uthi ANC ayiloqela labarhwaphilizi. If the ANC was a corrupt party, not individuals, the ANC as an organization, if it was a corrupt party, we would not be poor. We would be tapping into the resources of the state as a governing party. So that's something to note. But I can say that for sure, we're focusing on building and strengthening our machinery, and we need resources to be able to do so. Ukanti iqala le-ANC umnumzana Snuki Zikalala uthi ANC kumele izihlaziye ngokutsha kwaye izibhekelise kwabo banamachaphaza emagameni wabo. Currently, we've made it very clear in the rules that before you are being elected or before you are being chosen as a candidate, firstly, you must provide your profile. Secondly, you must provide a clearance certificate from the police that you're not involved in crime. Thirdly, you must make sure that you've gone through the foundation course of the ANC. And so once you have gone through that, then we'll know we have screened you thoroughly. And so once we know that we have screened you thoroughly, then you can become a candidate to be a councillor. And so without that, you cannot. Kusenjalo, ilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC, unkosikazi Lindiwe Zulu, uthi kubalulekile ukuba amalungu alombutho avume apho athe abanamanxele khona kwaye imvuselelo ngokutsha eli qela kufuneka iqale ngaphakathi emasebeni ukuya kwinkokheli. What is going to be different is also us being very frank and honest about the challenges that we are facing. The issues of gatekeeping, for instance, the issues of corruption, not only just corruption in the government sense, but also the corruption within the ANC itself when comrades block other comrades because it is said they've either been given money or they're supporting somebody not on the basis of the capacity, capability, and what that person is going to deliver, but they're looking at the office where they're going to be pushing that person to and what they think they are going to gain. Eli qela le-ANC nelineminyaka elikhulu elineshumi elinesithathu ubudala lasekwayo lisecicini lokutshabalala nanjengoko isehla mihla le intembeko eluntwini ngakweli qela. Le ngqungquthela ke banethemba lokuba iza kuzala amathokazi ze eli qela libuyele kwindawo yalo. Abahlali baseMakhaza eKhayelitsha eKapa bajongene nengxaki enkulu yelindle neliphuphumala kwizitalato zale ngingqi seliphinde lingene kwizindlu zabo. Abanye babahlali baye bawafulathela amakhaya abo ngenxa yale ngxaki yelindle. Isixeko saseKapa sithi ukuchitheka kwelindle kuphathelene nenkqubo eqhubayo yokuhlaziywa kwemibhobho ehambisa ilindle kwingingqi ekufuphi yogobityholo i-SST nalapho izindlu zakhiwe phezu kweziseko ezigugileyo kwaye oku kukwabangela imingxuma emikhulu. Sele kuzinsuku ezilishumi lokishi yaseMakhaza intyuliselwe kwilindle. Abanye abahlali kule ndawo bajongene nengxaki yokugcwala kwelindle eziyadini zabo. Siyaqalwa nengxaki enjena
ewest ngohlobo siqala ublock iDenmark not ngohlobo qala ublocka ngaso kule game knock iwest ukusuka ngomgqibelo yabona ngokiveke esibini len sikule ngxaki asikwazi nokuhamba isozikuphucuka kuba west from better to worse. Ngenxa yale meko enganyamezelekiyo, abanye abantu bafudukele kwezinye iindawo. Amanzi amesinqeni apha kum. Ndingena endlini amanzi aphela esinqeni andikwazi nothini. Ndirhabulela alindle nangoku andiphela ndikho right ngoku ndiphilanga. Ndinesusu ndibona ndifakele mask ndinentloko ngoku cause lo moya awukho right ndinentloko. Abasemagunyeni bathi le ngxaki idalwe ngumbhobho welindle onqumla kule ndawo yogobityholo yase-SST nalapho kokhiwe amatyotyombe phezulu kwemibhobho egugileyo. This is resulting in sewer blockages and sewer overflows in other parts of the community, which obviously has a public health impact as a result. Our teams are undertaking overpumping where it's possible for us to do so to reduce the volume of sewage in the sewer network. But essentially we are treating this as an emergency because we must relocate those residents who are on top of the sewer pipes. Ngelixa umasipala esenza iinzame zokusombulula le ngxaki, abahlali bathi ukutya, ifenitshala kunye neempahla zigcwele amanzi amdaka. Abanye bacela iminikelo ukuze bakwazi ukonwaba ngeli xesha leziyunguma. Komishoni yesizwe yabathengi ikhuphe isaziso esithi zingaphezu kwe-18,000 izithuthi zakwaKia kunye nezi-300 eziluhlobo lweJeep Wrangler ezithe zarhoxiswa kwintengiso yemoto kweli nobangela woku kungasebenzi kakuhle kwezinye zeziqhoboshi zokhuseleko. Ezi zithuthi zathengiswa phakathi kuka-2009 no-2015 kunye neJeep Wrangler ezathengiswa ngo-2016 zezayeka ukuthengiswa ngo-2018. Ngokwengxelo ye-Automobile Association of South Africa, zimalunga na-50,000 ezithuthi ezithe zabuyiswa kulo nyaka ngenxa yeziphene ezahlukeneyo. Ojongene nentengo yezithuthi kweli, uLucius Bodibe uthi abathengi bakwanalo ilungelo lokufuna imbuyekezo xa bejikisa ezi zithuthi. So the Consumer Protection Act provides redress mechanisms for consumers. Remember, consumers do have different or various layers of redress. You start first with the manufacturer if you are not happy. If the matter reaches deadlock, you approach the Motor Industry Ombudsman of South Africa for independent, impartial, and fair conciliation on the matter. Nangona oku kweyamene nokhuseleko lwezi zithuthi, ukwathe abo bachaphazelekayo kuza kunyanzeleka ukuba bazibuyisele kwiivenkile zikaKia ezivunyiweyo ezi zithuthi ngokukhawuleza. Approach a local dealership or a local repair workshop that is manufacturer approved so that they can effect the repairs. Ukanti ezi zithuthi ezichaphazelekileyo yiKia Sportage SL neKM, iKia Cereto XM, iKia Optima TF, iKia Soul AM kunye neCerato TD. Umbutho lawulipo lekhatywayo kweli iSAFA namhlanje ubhengeze ukuba iqela leBafana Bafana liza kudlala umdlalo obuhlobo neGhana ngomhla we-16 apha kuDisemba ngelilungiselelo itumente ye-AFCON eza kubanjelwa kwelaseMorocco uqala ngomhla wama-21 kuDisemba ukuya ngomhla we-18 kuJanuwari. Lo mdlalo uza kudlalelwa eRhawutini kwaye liza kuphinda laziswa ibala eza kudlalelwa kulo. Ndibabekazibini ke kuwe mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwithesika yam yemozulu mna bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvantsho ngokubanzi masijongeni nansi kaloku ke imozulu leyo ke mbukeli wam ekhaya siye sivule siphawuleni kaloku ke iziganeko zemozulu kuMzantsi Afrika kuxhaphake kakhulu ke mbukela kokunetha kwezulu kumntla mpuma wonke mpela kwindawo ezininzi phaa kwelaphondo lonke lase-Free State ngamandla ke kuMazantsi nencam yalo phaa koVelcom ngexesha lasekuseni ngomso bevuswa ngulo 17 degrees bavale ke emzontsudu phaya basonga usuku lwabo kusanetha phaya kuyaduduma ngamashumi nje ananye ngokuhloka ngomso kokubanzi bethuna kaloku amaqondo wakho kuyaphantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphalona empuma koloni ke ngamandla kwintshona namazantsi olaphondo futhi korhafu ekuseni qaba ngamafumpela phaya bevuswa ngulo 15 degrees naxa unyuka futhi phaya koKaladokwe futhi kwasekuseni bavuswa phaya ke ku-14 degrees osibekeleyo kakhulu kanti mbukele ekhaya cuncebe kokubanzi ephondweni lase-Free State ngamandla ke kuMazantsi
kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha mbukele ekhaya ko-Fixback ekuseni futhi sezomvula zithe xaxa yonke lantsasa ngelashumi nje elikhatshwa sisini kokubanzi kwakhona baphila ngolu hlobo ephondweni lasentshona koloni ngamandla ke futhi ke kwimpuma namazantsi welaphondo futhi phako Oudtshoorn ekuseni ngalo mafumpela phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisihlanu ithi ke imozulu kwiphondo laphaya eNorthern Cape umpela mbukelo wampa kumantla futhi ke koKuruman nazo zonke iziphaluka phaya ekuseni futhi ko-17 degrees napha kunxweme futhi ko-Alexandra Bay yinkwankca nomoya pha xa bevuka ngomso yonke lantsasa kanti ke baphila kanje ephondweni lase-Northwest ngamandla ke pha kumantla welaphondo futhi koMahikeng neziphaluka ekuseni futhi kabakaba ngamafumpela phaya neentshizane zithe gqa yonke lantsasa yangomso ngo-19 degrees nasi bethekalo kwimozulu futhi kwiphondo laseRhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela ke pha kundlunkulu welaphondo kusePretoria ekuseni ngo-16 degrees napha kumbindi wephondo futhi eJohannesburg phaya nakoSoweto kusabanda ngo-14 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya kaloku eLimpopo ngamazantsi ke futhi welaphondo futhi ebilabile ekuseni kuyanetha yonke lantsasa naxa kufudumala ngorhatya ngomso bevala imini ngama-30 nje abe nanye sehle njalo kwakhona ngokubanzi kwelaphondo laphaya empumalanga ngamandla ke futhi kumantla nentshona yola futhi kwapha koMiddleburg ekuseni futhi ngo-13 degrees nakumbindi welaphondo eMalahleni ekuseni bevuswa lishumi nje elikhatshwa sisithandathu vuma divale ndisonge imozulu phaya iphondo lokugqibela phaya ke bethuna KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi nempuma yelaphondo phaya eThekwini futhi ekuseni zimvula zithe xhaxha yonke lantsasa kwakhona futhi ko-19 degrees mna ndikuthanda kangaka xa shwele imyoli Kamnandi mawethu.